Brigada 12 Novembru sei hamriik iha Kay Rala Xanana Gusmão nia kotuk, hodi lori vitória iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Deklarasaun ne'e hato'o husi koordenadór Brigada 12 Novembru, ne'ebé mai husi matan-restu 12 Novembru sira katak sei apoiu Kay Rala Xanana Gusmão iha eleisaun parlamentár tinan ne'e, tanba governasaun agora kuaze la hatudu dezenvolvimentu, no sira prontu hamriik iha Xanana Gusmão nia kotuk. Ita hotu-hotu hamriik, hodi hatete ba moris di'ak. Moris di'ak sé mak atu lori, mak maun Xanana mak atu lori. Uluk ami fó ami-nia vida ba hetan liberdade, ita hatete dehan nune'e liberta pátria nia an, dala ida tan, ami hamriik, ami hatete dehan nune'e iha maun boot nia kotuk, ami hatete dehan lori de'it povu ida-ne'e ba moris di'ak. Ne'e mak agora ami hamriik fila fali. Ne'ebé ami mai, lori ami pesoalmente, atu hatete dehan nune'e ami sei lori maun, hodi ba ukun, hodi fó netik moris di'ak ba povu. Iha biban ne'e, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão apela, Partidu CNRT hakarak manán absoluta, tanba rai no povu presiza mudansa. Ba kaer ukun ho Parlamentu ne'ebé maka'as, tanba ita lakohi Parlamentu, kuandu ita dehan maioria absoluta ne'e, la'ós atu hasa'e CNRT nia naran. Oi, CNRT mak boot, lae. Tanba rai ne'e mak presiza. Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e mak presiza. Apoiu ne'ebé Brigada 12 Novembru halo la reprezenta Komité 12 Novembru, maibé ida-ne'e mai husi pesoál ida-idak. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.